Nann, ni zo tout ar sun aze o labourat en nec'h e leurenn Glenmor evit prientiñ un abadenn nevez hag e vo roet 'benn an 22 a viz Meurzh asambles gant ur c'hoñsert deus Soaig Siberil a zo anvet mat amañ 'ba 'r vro ha 'ba Breizh dreist-holl, paotr ar gitar. Me zo ya me zo Deus ar vro hag 'm kroget da ganañ pa oan 10 vloaz gant ma zad 'ba'r gêr hag dre forzh mont 'ba festoù-noz. Fin tro 10 vloaz 'm eus goulennet digant ma zad deskiñ kanañ ivez. Hag ben d'an oad-se 'oan ket brezhonegerez c'hoazh 'm lakaet ma anv 'ba Stumdi evit deskiñ buan 'oar. Setu ha goude-se 'm eus kanet 'ba festoù-noz un tammig pep lec'h. Hag n'eus ket pell zo 'm eus bet ar chañs da vont e Kreiz Breizh Akademi hag a zo renet gant Erik Marchand met matren ho peus klevet komz deus se. Hag dre se 'm eus divizet mont mont war ar vicher kanerez. Int brezhoneg bepred. Bremañ hon eus c'hoant mont kentoc'h war-zu ar c'hoñsert. Met ar pezh a blij deomp kalz eo an dañs. Hon kustum da gregiñ gant ur gavotenn. Peogwir zo plac'h ar vro hag a blij din gavotenn ar menezioù du. Oh,